ลุงเอาแต่นี้เยี่ยมธรรมเทียมขามาลมนาสกาขับไฟมังคุดประยุมไปในกระดาษคือคุณประพุทธธรรมนาโอยคุณประธรรมแห่งธรรมนาโอยคุณประธรรมแห่งธรรมนาโอยเราจะใกล้กรุบกระทานาปุกปุกไปไหนยำตระมาสมทำไปภายโตปีสมะกระทำสมเปรียงนังลบลูกระทำเมียจาสมลูกลบตาลูกเยองคุงวิจักไม่จักอักบัดจูนเจ้าเขาพึ่งหาลูกปัดปัดปากตูอัตราเทียมสมเปรียะสมเอาลูกเนี่ยอัดลูกหอกคุงวิจักจองหรือมันเตี๋ยบางมันไปดูยังสลายสมลูกจักไม่
វៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតោរតនតយស្សៈខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំឧទ្ទិសដល់ចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺគុណព្រះពុទ្ធរតន៍1គុណព្រះធម្មរតន៍1និងគុណព្រះសង្ឃរតន៍1ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងដោយសេចក្តីគោរពសពសពកាលសពវេលាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈមន្ត្រីសង្ឃបថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ឋានានុក្រមទូទាំងបរិជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពនមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូថេរបញ្ញោឡុងចន្ទថាដែលសរិយឲ្យស្រួយទេណាដែលត្រូវដៃគូសម្ដែងធម៌ទេសនានៅក្នុងឱកាសវេលាគ្រានេះរួមជាមួយលោកម្ចាស់តាបថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ឋានានុក្រមដែលមានប្រវត្តិមាននៅក្នុងគណៈពេលនេះផងដែរសូមចម្រើនពរសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមអ្នកអង្គញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាប្រជាពុទ្ធបរិស័ទយុវជនយុវតីកុមារាកុមារីបងប្អូនប្រុសស្រីជួនរួមជាតិរួមសាសនាទាំងអស់ដែលស្រឡាញ់រាប់អានវិស័យព្រះពុទ្ធសាសនានៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបេក្ខរណាថ្មភាពទាំងពីរព្រះអង្គក៏បានទទួលភារៈភ្នាក់ងារជាអង្គធម្មកថេកាចារ្យគឺជាអ្នកប្រកាសសំដែងនៅពធរទេសនាក្រែងបើសិនជាការសំដែងខុសឆ្គងដោយចំណុចណានេះមួយសូមបជាពុទ្ធបរិស័ទលោកយាយលោកតាមេត្តាខន្តីផងណាញោមណាសូមប្រគេនពរនិងចម្រើនពរអេតោបរិញ្ញធម្មទេសនាទេសិសាមៈទីតេយំពីបនមមសកាចម្ពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមកដោយសង្ខិតសង្ខែបែបផ្ទៃមកប៉ុណ្ណេះតម្រឹមត្រឹមនឹងអង្គខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាពទាំងពីររូបនឹងបានឱកាសអរិទ្ធនីនៅពធខ្ញុំបិទសំឡេងអានឹងបើកម្មវិធីបនបច្ច័យ4ឧទ្ទិសកុសលទៅដល់លោកឪពុកអញ្ញខិននិងអ្នកម្ដាយនងសលោកឪពុកនងសៀអ្នកម្ដាយប៉ងនៅហើយអ្នកប្រដាំបនមានលោកនួនដេងនិងអ្នកស្រីនងធីព្រមទាំងនងអីញោមនងអីនងធីចឹងត្រូវហើយបើបេកាំងវិធីបនប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃ7រោចរណោខែបោះឆ្នាំរកានុបស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនៅថ្ងៃច័ន្ទទី8ខែមករាឆ្នាំ2018នៅថ្ងៃនេះវេលាថ្មើរនេះគឺកម្មវិធីបុណ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅម៉ោង4ម៉ោងប្រមាណណាញោមម៉ោង4អញ្ចឹងណាញោមម៉ោង4អាសៀលឋិតនៅភូមិត្រពាំងជ្រៃឃុំដំណាក់កន្ទួតខាងត្បូងស្រុកកំពង់ត្រាចខេត្តកំពតបើហើយញាតិញោមកំពង់ត្រាចកន្ទួតខាងត្បូងភូមិត្រពាំងជ្រៃប្រហែលថ្ងៃមុនដូចមកទេនៅតាណាកំពង់ត្រាចដែរញោមញោមភូមិតាណាទេនៅខាងកំពង់ត្រាចយើងនឹងដែរញាតិញោមសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាទេញោមត្រពាំងជ្រៃអញ្ជើញមកច្រើនណាណោះសិតតែអ្នកញោមស្រស់ស្រស់ហើយញោមខ្សែកអីខ្សែដៃធំធំហ្នឹងនេះជាពិសេសញោមប្រុសក៏លេងពីតលឹងតែឯងញោមចាស់បនណាសង្ស័យថ្ងៃនេះដោះខ្សែកបូជាធម៌ទេសនាទៅញោមបូជាអណាកំបូជាបូជាព្រះអង្គឡុងចន្ទថាទៅញោមលើថាបើ
់បានខ្សែកមួយអីសឹកតដឹងប្រពន្ធយំខ្ញុំចាំថាខ្សែកប្រមាណតលឹងយំតដឹងប្រពន្ធបានមួយទៅណោះណាហើយញាតិញោមឃើញប្រភ័ក្រនៅខាងឆ្វេងដៃអាត្មានេះព្រះនាមថេរបញ្ញោឡុងចន្ទាព្រះសង្ឃកវីវោហាសំដែងពធទេសនាបញ្ចេញសូរសៀងសំនៀងពវាចាមិនចេះរីងស្ងួតណាមិនចេះរីងស្ងួតកំ pl ែងស្ងួតណាញោមណាកំ pl ែងក្នុងនៃពធបើឡុងចន្ទានិយាយចាញ់ពីណាហែកមាត់ចោលហ្មងជាពិសេសញោមណាបានធ្វើកូនប្រសាអីបើថាចេះឈ្នះឡុងចន្ទាហែកមាត់ចោលហ្មងញោមលោកថាតែចេះចាញ់ម៉ែក្មេកហែកមាត់ឯងចោលហ្មងញោមណាបានសំនាងធំហើយញោមអើយឆាន់ក៏ឆាន់តិចណាហើយបើថាស៊ីច្រើនញោមនៅលោកគេហៅឆាន់សឹកទៅវិញគេហៅស៊ីហូបនឹងហើយចាំថាញាតិញោមមើលទៅប្រភពនៅខាងឆ្វេងដៃអាត្មានឹងមិនសូវអញ្ញឹមទេតែអញ្ញឹមស្អាតហ្មងដូចទេព្រិនដារោហ្មងញោមនោះបច្រុយដូចលោកចឹងស្អាតដូចចាំថាចឹងស្អាតហើយញោមណាកើតទុកអីស្ដាប់ទៅលបងចាំថាឯងបរោះដល់ហើយប្រយ័ត្នចាញ់បោកស្រីស្រីណាទីនោះបរោះលបងតាំងពីកណាបែកពីប្តីកណាមកស្ដាប់លបងបរោះហើយបរោះធ្វើឲ្យកណាសប្បាយចិត្តលបងកណាឥឡូវលែងប្តីហើយណាលបងចាំថាមុនដំបងជួបមុនដំបងហៅលោកពូតស្គាល់យូរយូរហៅលបងទេភ្លៀងមកចឹងញោមថ្ងៃនេះតជាតជុំល្អណាស់ទេណោះបើកម្មវិធីបុណ្យថ្ងៃនេះគឺព្រះពិរុណបងអោមកហើយខែនេះអាកាសធាតុផ្លាស់ប្ដូរចឹងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានប្រារព្ធនៅកម្មវិធីបុណ្យនេះឈ្មោះថាជាអ្នកមាននៅប្រាសាទទេសធាជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាញាតិញោមរកកន្លែងសម្រួលទៅភ្លៀងមកផ្លែទៅញោមតាំងតិចបាត់ទៅវិញបាត់ទៅវិញហ្នឹងប៉ើដល់ទេវតាទៀតថ្ងៃនេះអាត្មាទេមួយឡុងចន្ទថាប៉ើដល់ទេវតាណោះគេឲ្យពោសពសាទុកាដល់ម្ចាស់សារាធិបតីសម័យម្ចាស់ផ្ដើមទៀនប្រធានផ្ដើមនៅសធាជ្រះថ្លានៅក្នុងគណៈពេលនេះប្ររពនៅកម្មវិធីបុណ្យជាតកណានុពទានដើម្បីឧទ្ទិសកុសលទៅដល់ពុទ្ធបរិសុទ្ធបុព្វការីជនមេដាបិតាជីដូនជីតាកងម៉ាញាតិកាទាំង7សន្តានដែលគាត់បានធ្វើមរណកាលអំពីលោកនេះទៅកាន់បរលោកខាងមុខហើយនោះយើងមិនដឹងថាតើបដិសន្ធិរបស់បុគ្គលអ្នកដែលស្លាប់ទៅទៅកើតនៅក្នុងទីណាអាស្រ័យទៅលើយថាកម្មដែលគាត់បានកសាងកម្មាំងពីជាងកម្មពលគឺពូជកម្មៈបដិសារណោកម្មគឺជាគ្រឿងរលឹកយ៉ាងកម្មាំងករេសាមិយើងធ្វើកម្មឯណាមួយតសទាយេតោភវិសាមិយើងទាំងឡាយរមែងទទួលនៅផលកម្មនោះជាដរាបទទួលផលកម្មនោះជាដរាបមិនអាចកិច្ចផុតបានទេចឹងបានជាយើងថ្ងៃនេះធ្វើនៅការបូជាដោយអមិសបូជាបូជាដោយអមិសនិងធម្មបដិបត្តិបូជាបូជាដោយសេចក្តីប្រតិបត្តិពុទ្ធបរិស័ទដែលបានផ្គងអញ្ជលីស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាឈ្មោះថាជាអ្នកមាននៅធម្មបដិបូជាគឺជាការបដិបត្តិនៅធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពពុទ្ធព្រះអង្គសរសើរញាតិញោមតសើការប្រតិបត្តិបាយដាក់កង្ហាលញោមការប្រតិបត្តិនេះគឺជាការបូជាដល់ប្រសើរឧត្តមឧត្តមថ្លៃថ្លានៅក្នុងលោកនេះយោបណៈធម្មាអនុធម្មាបដិបណ្ណោវិហរតេសាមីចេបដិបណ្ណោអនុធម្មចារីសោតថាកតាំងសកោតេគរុករោតេមានេតេពោចេតេបរមាយពោជាយៈបតិបតិពោជាយៈ
บัตเนื้อทอซ้อมกูดเอาทอเจเนียปรติบัตเจปรกระดัยเจเนียปรติบัตดอตรมตรึเจเนียชมัวถาทเวสักการะทเวสักกระดัยกรบรอบอันโบเชียเนื้อเปรตตาคุดดาวิปัตติบัตติโบเชียคือเจกาโบเชียดอดดอมเยียดโยมสนับปะทอได้ชมัวถาเจปัตติบัตติโบเชียสนับบานได้เยียดโยมตะเปียงเชยเลยโยมยังประเกณฑ์ใจวาระบันบาเซนาสนะเกเลียนอเพศเชียจังหันดอลประซองประเกณฑ์จังหันดอลประซองนั้นชมัวท่าเจเนียมีนนั้นอามิสับโบชีอามิสับปะเดบันกาโปรเตบัตเตอร์ดอยอามิโปลคือปัจจัยต่างหลายบุญประกาปปุตอัศสุตสาเทเนนาประเกณฑ์จังหันกระไดเยียดโยมประเกณฑ์ใจโปดอลเปรียบิโคซองกระไดยังประเกณฑ์ไสนาสนะดอลปิโคซองกระไดประเกณฑ์เพศเชียดอลปิโคซองกระไดเชียกาประสาเฮยใต้เชียกาประสาเลิกนั่งตื่นเตี้ยตอใต้เนี่ยนามวยปะได้บันเดือดทัวร์บอกเปรียสมาสามปุ๊บปรติบัตดอตรมตรึปองห้ามบัดเอายังเถื่อบ้ายังกลมเถื่อปองเอายังบ่มเป็นกศลเยียดโยมตรึใต้บ่มเป็นบนกศลเปรียบพุทธเอายังจมเรียนในสันดานในเชิดระบบยังอ้อยบานโบริสุทธิ์โพรพ้องยังกอบไปจมเรียนในสันดานในเชิดอ้อยบานโบริสุทธิ์นี่คือเจียเปียตูมีนเปลี่ยนประดับระบบเปรียบพุทธแต่งลายสมอนุโมทนาไอ้เหล่านี้ขยงกันนะสมอนุโมทนาประกันมาจากไทยรับปัญญานิมนต์โจรวงประกาศสมัยนปทอเทศนาหนึ่งอมปีเรืองปะเดบัตเตโปเชียนังอามิสโบเชียพอเดบัตเตโปเชียคือเจกาโบเชียโดประสาอดดงอดดอมคลายคล้าให้นังอามิสโบเชียกาเดโบเชียโดยอามินี้ก็เจกาประสาใดนี่มึงบอกทำไมทำไมเคยมุกลบนักเคยชาวอติกามุกโดยโลกจังยันโยมเยียดโยมชาวอติกาหมองเยียดโยมมาชาวนั้นตะพลอนโลกมุกโดยลองจันทาเยียดโยมแต่ทําไงนามวยลือระบายตะเทศนาสบอลอยยังไงนามวยประหยัดตามเป็ดโลกซ้ําดังมีลอยนาโรตะลอยเต็งลีโอเปอําบานพองแม่นนะโยมเทศนา720ឆ្នាំไมโรลีโอเปอําบานพองลองจันทาตามเปิดบะโลกเปียบะเกอ้อยเปียเปียมาโรยแต่ไอ้มองโยมพวกเกออ้อยเปียให้บะโยปะปุ้นหรือทาจองโยมาโรยแต่ไอ้โยมดักมากรรมมาเจ้าวาติกามุ้ยมกโดยปองลองจันทาจังเจ้าโจตะพลอนเยียดโยมเยียดโยมเมียนโจตะพลอนเต้จูบโลกบุญอ่องโลกนุบัวบานปีภาษาเจ้าชราเนื้อโลกไอ้บุกบานประมาณอาธมาบูบานปีภาษาโยมเล่นตักปีภาษาอ้าวตักโลกปีได้ตอดโลกปีเชิงบูบานปีภาษาตอดปีเชิงไอ้โลกตีปีโลกไอ้บานมานภาษาอาธมาบานปรามอ้าวจังตอดตอดโลกนึงปรามเชิงมั้งอ่ะตอดโลกตีใบอาธมาบูดอกภาษาโยมเอ้ยอาธมาบูดอกภาษาอ้าวจังตอดดอกเชิงเราปาเจ้าอธิการยันยมดังไอ้โลกบุ้มมาภัยภาษาบุ้มภัยชนะหมดโลกใจฮะโลกทาโลกฉลาดฉลาดโดยลองจังตาจังโยมเอ้ยเมื่อโลกไอ้บุ้มมันภาษาเจ้าอธิการนั่งทาโยมมาทำมาเติมบุ้มปานปีไงอ้าจังปีไงอดดังวินัยไอ้เต้ยังตัวเต้ตัวเต้อดตาไปจังบิงวางโยมปูตำปูอับเมียนสลายบิงวับเจ้าวาติกามกโดยลองจันทายไอ้เล่าส้มในมวลสำแดงเตะตรงแต่เรื่องกรรมวิธีบนปัจจัยบุญเตะกระนาโนปเทียนเมียนทอจำน้อยตรองนาเออตือกระซอลสำแดงปะทอเตสนาเนกนงปิธีบนปัจจัยบุญเตะกระนาโนปเทียนเออตือกระซอลตะดอลโลกปกเองขันนึ่งเนี่ยมาได้นงซอนึ่งพุ่มตะเปียงชัยคมดมหน้ากับตัวคางทบงสระกับปงตราชไทยกับปอดโซมารัตเนียนิมนต์อะนโมตเนีย
សកាក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំ3ព្រះត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាណមសកាសម្តេចព្រះសង្ឃរាជសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងណមសកាព្រះមហាមេត្តាបាឡោឌុងចាន់នីដែលបាននិយាយគេអាត្មាមិញនេះហើយចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសថ្ងៃនេះមានអ្នកមើលក្រៅប្រទេសក៏ច្រើនតែបញ្ញាតិញោមនៅភូមិនេះវិញប្រហែលមើលល្ខោនមនុស្សឬតឡុងចន្ទថាមកហ្នឹងមានញោមមួយគាត់ថាខានធ្វើការមកណាត់ថ្ងៃសម្រាប់មកណាត់ថ្ងៃអត់ធ្វើសុខចិត្តមកមើលមុខឡុងចន្ទថាឥឡូវផ្អើលអស់ហើយទាំងកំឡោះទាំងកំងទាំងមិម៉ាយទាំងពោះម៉ាយអីមកអស់អាលីងហើយឮថាគាត់ណឮតឡុងចន្ទថាមកណាម្នាក់ស្លៀកពាក់អាវថ្មីទាំងអស់មកនេះមានញោមខ្លះគេមិនប្រាប់ក៏មុខក្រាស់មកដែរមែនមិនមែនញាតិញោមមែនទៀតឃើញទេហើយមានឮអីចេះទៀតឥឡូវឮថាក្មេងក្មេងពីមុនអត់សូវចូលចិត្តធម៌ទេសនាអត់សូវចូលចិត្តស្ដាប់លោកទេប្រមាណនេះឥឡូវនេះឮតាប៉ុនមិនបានទេក្មេងហ្នឹងសាហាវជាងចាស់ទៀតមកតដើមចាស់ស្ដាប់ធម៌ដែរអានេះមិនមែនមកពីមិនមែនមកពីអ្នកណាទេញោមមកពីអ្នកសំដែងអ្នកទេសនឹងប្រសពចឹងមែនទេញាតិញោមបើសិនជាទេសស្ដាប់មិនបានគេមិនចូលចិត្តគេមិនមកទេចឹងមែនទេមកពីនិយាយទៅចាស់ក៏ចូលចិត្តក្មេងក៏ចូលចិត្តកំឡោះក៏ចូលចិត្តកំមក៏ចូលចិត្តម្ល៉ោះហើយអាកន្លែងហ្នឹងដែលថាជោគជ័យរបស់មនុស្សសំខាន់និយាយអីសំដែងអីគេស្ដាប់គេពេញចិត្តអាហ្នឹងល្អហើយតែបើថាទេសចង់ងប់អីគ្មានអ្នកគេគាំទ្រគ្មានអ្នកគេចូលចិត្តអាហ្នឹងអត់ប្រយោជន៍អត់ដែរបាច់បុរិស័ព្ទទៅអបាត់បាត់ទៅដូចដុងចាន់នេះមិនធ្វើគេណាកាច់ប្របេអីណាមិញសិតសិតស្អីណាលោកណាបុរ20វសា20ជើងអីណាដុងចាន់នេះនេះកុំដាក់20ជើងញោមដាក់20ទៅពួកព្រោះមុខនេះវាយឲ្យងប់ក៏មិនស្រក់ស្អាតដែរញោមអាចឹងទេពុះអាចធំជយយះហ្នឹងស៊ីផុយដុងចាន់នេះឯងកុំថារួចខ្លួនមិនបាក់ឯកឧត្តមឡុងចាន់ថាអូននេះឯកឧត្តមហើយអូប៉ិនរមមីជំទាវមិនឃើញអីស្អីអាណាបួសយូរឲ្យរត់តលីអូពាក់គ្មានវាមិនដែលអាណាយូរទៅពាក់ក្បាលនិយាយនឹងបាត់មិនចេះអសអូមិនស្រួលអើយគេយកស្លៀកឯងទៅយកពាក់ហើយដុំចាន់នេះមុខនេះបានមកដៃងាក្រោយអីវិញយកចឹងចោលឲ្យសមមុខអីគីឡូចេះចេះអីមកចង់បាញ់ឡុងចាន់ថាអើនេះស៊ីភុយហេតើមិនរួចទេអូនដុំញ៉ាននេះមិនអូននេះអត់បានទេញោមអូនដុំញ៉ាននេះនេះណាទៅទេនៅកពតអីណាលេងតួអាឯងណារោងវែងផ្លូវតោមឃើញដុំចាន់នេះក៏លេងគ្រឿងសម្បត់តាគេអស់ហើយលេងមហាអត្តានកណាឆាន់មុនទៅហើយបពុះអាចធំចងងប់ដាក់លម្អលេងឯងទៅក្រោយហួសម៉ោងគាត់ទៅហាត់ហាត់មានឡើងចងងប់ហ្នឹងចឹងមិនថាដុំចាន់នេះនេះមិនកើតទេញោមមនុស្សនៅប៉ែមប៉ែមនេះបានរបស់ឆ្ងាញ់លេងតែឯងហូបតែសួរថាតាំងធ្វើម៉េចមកមិនតាន់មកអំតន់លីដាក់ស្បងដាក់អីគ្នាខ្លះទៅបនបនបានអសរអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះញាតញោមសប្បាយចិត្តអាត្មាក៏សប្បាយចិត្តព្រោះមនុស្សថ្ងៃនេះມັນចាញ់មើលល្ខោនប្រមាណទេព្រោះក្នុងរោងពេញណែនទាំងអស់ឥឡូវឈរនៅក្រៅនោះទៀតមានក្មេងក្មេង6 7ឆ្នាំមានកំឡោះមានកំមុំអីអូច្រើនមកមកបនបានហ្នឹងនេះបានច្រើនបំផុតម្ចាស់បនចេះនិមន្តលោកអាមិចតេទៀងមនុស្សមកឲ្យ2 3ភូមិមកបើលោកអស់ហើយលេងខ្លាំងជាងគេឡុងយ៉ាងថាហ្នឹងដល់ដុំចាននេះនេះខ្មោចសុតញោមទៅមួយអូ
ná sát mà chấm vậy tử nhóm có xong nhóm xong hoặc tuần chân bàn mai âu thì mà giờ lại nữa mày mai âu dùm tiêu có giờ lanh mai âu có bông cha mà thơ ma có giờ lanh mai âu bà cao thơ giờ lanh tiết hay giờ lanh thơ ma giờ lanh đôi côn chừng hay ạp miên côn có móng mày rồi giờ lanh chỉ côn mắng á đời xa dương nó bị trăng dương nó bị lo vậy nhé ô mà nước lo nhiệt nhôm sạp vào sầm tay vậy đăng không mà nước đi chơi kết mẹ đôi đông chân đi thế đông chân đi bà niên na vô thơ phát đây niên năng sạch sạch cam mới nhôm mục này mục miền sấy mọi một con đăng thế mục này chân ban nó buồn ngọt lộ lo vừa sầm tay bà em chẳng thở mùi dây ta nè ai cả na nè vừa sạch tơ vô một con rồi vừa bạ đây mày không bị âu không bị vừa bạ tục đây nè của ta hiện đã thơ vơ mình sưu bôn với con và xa nếch chìm lì ai ta nâu vọt thằng pi mơ ai ta riêng sâu chìm mùi xóm đâm bây ai chê thô chê à ai lâu nếch dân từng ọc nê sà bái chất khăn nông ca sạp và thô tê xa nà sà bái chất khăn nông ca thơ vơ bần sà bái chất khăn nông ca ai tiền miên ca bô chia sọc cục bạp giang ai bệnh mà ha đông chẳng ni nâng lô cùng dây mình ọc bế nhóm lộn dây tha ấy bồ chi à mi bồ chi à mày đấy ấy ọt chơi yên bò thế nhé bồ chi à mi xạ chứ hết rồi bị ba hắn thế bị chọn một lấy ấy bồ chi à mi được không ai ghê đấy nè ôi ôm lăng đó là đời chứ dây ơi bảo ọt bê nhớ dây ơi bảo ọt bê à mi xa nâng cái prai thần tiết cái prai thần nùi à nâng tròn chật sát lốt ói chọc vừa vô khu nông vừa vô đọc xong xa dương nịt tê bà chai buôn nâng à mi xa nâ cái prai thần tiết cái prai thần nùi à nâng xâm rạp bạch hào đồ dương à mi xa cái prai thần tiết prai thần nùi nâng men chơi vừa rẹp bân ở bát xa nà xa nạ kì liên là phê xa chết nâng bạch hào mà nụ dương nâng bạch hào sát lốt nâng ao chung luộc bụng vê nâu khu nông a rồi bọt xóm bởi rẽ tăng ơn nâng hơi khu miên pêl khu miên ao ca đâm bay thư vư là o tê khá nụ đôi chì lùi cạ đó là chân bàn pêch plech bon plech tiền à nâng chôp chùm pêch nâu khu nông a mi sạc kê prai thần tiết kê prai thần nùi đôi dương đặc sạc tui khu nông tập mến đặc plai tạ tê nè mê nè nhận nhau dân dột nuôi nâng xa rau bị krau mê nè à trầy nâng đôi dân cực khnê chân á đôi dân cực khnê chân à mi xa cái prai thần tẹ cái prai thần nuôi nâng đôi chìa chùm nay đài kê bật chóp nâng mọt nâng phai xùm tu chân ai trầy nâng vi ọt đăng tha nâu khu nông nuôi nâng vi miên nâu khu nông ai chùm nay đá kê đạ khu nông tận nâng vi miên nè về miền phai sẽ tôi phai ấy bọc cọp non nắng dương ngọt đắng ấy đó là bên tập bạn khăn vặt đâu miền ấy tập đó rồi bạn đang thọ ô anh chọp tiệc kì hời nè giang nam mình dương cục khnề nắng rồi vô ta sợ bài chất rồi vô ta pin chất tao nắng amisa cái prai thần tiệc cái prai thần nồi nắng sờ lanh pin chất nắng à liệp sạc ca ra lùi cả prạ ca trọp xong bát sở bài là hướng đó mẹ trong ban là hướng đó mẹ tì bông phót chào thua chào à ở hà linh plech thua plech à ở hà linh đó là bê chả tấu ban hồ thua ông kì ấy tổ hồ thua ấy nè khơi chả hơi luôn mình nghe rô khơi thế chẳng ban là ca sẽ đạp thua cả đây thư bôn cả đây rẻ xa xa cả đây ai tiền cả đấy cái ai bằng bị mê nhờ hời đó là bê cha tớ bà ba ai nhận nhôm chứ bà ba đấy bê cha tớ bà ba vùng rô thô rô am nghe khơi nhớ rô thô rô am nghe khơi nhờ bàn thờ rô thô rô am nghe khơi bố dân cục khnê vô rô vô là chong bán nhận nhôm đó là chong bán phế ta vọt xong sớt có xong cả hợp xong ta mọt đó bằng màu với chú rùa bạc tam bà lâu nó uốt khá nê tam ánh trâu bạc đó bằng
ở tam anh ảnh prap đấy bấm tam anh ảnh anh ảnh chóng anh à có mà xong sớm anh đỏ na này mất anh à, lâu mà đón anh phải ọt tiết bấm tam anh xong xài ọt tiết em rồi đó đã cho ba đã đốc khói của họ kệ bạt đại sờ bạt bằng nhện nhôm anh ngần đây bàn o côn đây bàn tổ đòi vọt bàn nhôm mặt ọt cho kê nó quạt bạc kênh bạc cá bay cái bóng nô nè chỉ em play ca đâu nhôm ai xong mà tham ăn đang thọt bị bay bỏ hả tham ăn cho ngồi thọt đấy phụ cha hỏi bên là thọt tao nhôm chặt bàn đây chặt bàn à nhôm chặt từ lìa á mục đây bàn là bỏ chừng anh gì ở khan vào đây giờ hốt nhôm chặt từ lìa á nè nghe chẳng bàn thà có con nhiệt nhôm say prop group kia nghe đấy chẳng ca bô chia miền bà chạy từng lại buồn nó cứ thà ắt ấy thế bà chạy từng lại buồn nó cứ thà dân bồ chia nó có bàn bòn đá tại vì mình sâu cho ra bạn để bắt để bồ chia tớp chứ ca bồ chia đó sầm khăn nên đôi bà mà hạ đông chăn đi lực lăng nông phía sẽ tàu vạt nên bạn để bắt để bồ chia nó dẫn mạch nhận nhóm chê đăng thua bà sầm sầm bốt bị cha là na thua trô trung thua đầm col khuôn đòi bờ bay khnông trai xạ ra nạ cùng tiếng bầy miền bờ bốt bờ thua bờ song chỉ tì bấn tì rồi lấp sma đòi chỉ vật át tạ sma bờ này thì đầm col khuôn đòi bờ bay khnông đi cứ chẳng ao nhiệt nhôm đầm col khuôn khnông tiến khnông sál khnông phê vấn đề phong đài đầm coi khuôn đôi bà bây cứ đầm coi khuôn chênh cha ẩm bì ẩm bơ bạc tiền buông nhiệt nhóm bà miên trọp xâm bạc hay mình chơi ai tiền là nà sao mà nung năng bà bây rư cầm mình bà bây nhiệt nhóm bàn là bà xì lên đã anh ạc kết kê sao hạ kê ọt dặn mạch hơn chú cầm ai đây mà nung năng bà bây rư mình bà bây nhẹ chăng bà bạc dù lỡ rư mình lỡ tì mà nung mình lỡ nhiệt nhóm chăng chăng ở khai tàu chim mà nu lõ kê sờ lánh kê chồ chết kê rọp án kê pin chặt chán to là dân nó nghe chơi chài tiền nghe nè chơi thơ bon chơi sằng crua đòi chôn tu rụt cốt cầm sót ót khliên khmien hô khmien bị sai chăng tử ở bờ sân chỉ dân miền cơ tây phải giàu ái nhà nắng về mình lõ thì mùi tiết đầm qua khuôn khnông sờ mình đu đầm miên sál tua bay chiều rụp cay nâng anh mình sát mình lọ dạng ná tai bầm miên sál mình đu nước lọ cậu sạc chạc cho nhung cậu ba mình đu miên sál ai bảo ăn sál vĩnh tua bay chiều hạt cream thay mà sau bánh được ọp dạng ná cậu ăn bây giờ đây cái thật sát từ rụp bây giờ rất khang không ăn chiên sấy ăn chiên sò nghe nè này bạp vô bọn nó tại bà miền xa lái rụt riêng bằng xa át mên nhiệt nhôm ố lọ nè lọ tiếng cai vì cha tiếng chất cái này lọ sập lọ cực chẳng trông miền xa tiếng ọc này tiếng chạc ở đây tiếng khmên ở đây ấy cũng chưa tam cái tha thế nẹ xong xa nẹ thơ bọn ấy sẽ chạp ngọp tiếng ọc bàn kiểu thơ nâng tầm mến thế nè thưa bon cho ba lo mình nghe bà mà này ta bà nè ót thư sót anh đang chạp đúng không cái này chẳng bà tham ma chẳng là gì thà nè kha châu vọt và bị khmer xàm chiêng ấy chẳng kha côn mùi côn biết chứ châu vọt á miền cha kha mình châu lấy bẹp chế cái ô bà cái khó mà đang tầm nào bà cái chẳng tàu chạp à nè miền áp à chùa vào sau cái chẳng thế anh miền khmer nhé cha hơi đó tam bất khôn anh tông cát bị cho côn cháy anh à, tàu mày cát và mà khang pì luôn ai bảo tàu vót là anh tàu đai ai ta anh tàu đai ta khơi lột chán chỉ bị xét đôi đông chán ní ta khơi lột chán bay bằng rùa là anh à, tia chuyền tia đầm tia chuyền tia đầm vậy được liền đó là vậy heo đó là khơi lột chán từ nôm ông ấy chán từ nôm đó nhiều cả đàn mình đã bỏ rồi bỏ để đặt trong sân mà giật vô bên liền nà bàn chẳng ra gì hết nhiều đi long chan tha đi nhà nà bàn sầm nàng ấy của ớt sâu chồng hầu ta có tuốt khuất xoài có tuốt khuất xoài ta vẫn đang bay cơ
sau cho lôi vô nè đó khởi hiện tầm nôm tầm nôm nó chặt liền à sụp à chuyên tê à đâm liền tê tiết vậy ta chụp sân chào chụp sân chăm lô chăn hơi chăm mấy xì nè chào nè à nó chơi dùng mà nhẹ nhẹ cho không biết tao về hết với dùng á vậy nó thoảng bán chụp sân mà à chăm lô cái đam thủng hơi chăm mấy chăn mà cái đam thủng chẳng ơi xong múc ơi xong múc đông chăn đi công thơm thung mùi đông chăn tha nè đó ai đó hãy tăng thọ ban mà anh tiệt hãy ngọp ở lâu anh mà ăn ban ở lâu vậy xong sờ pro pa na te pa ta ham xong lạp sạt vậy nó chọn cho bạch cò chào lừa thà la lâu chăn thọ ban mà anh thọ ban á kê xong ban pram vậy nó xong ban tập pi đặt đại chào được tiệt bạch cho vậy mình nông chót đôi na chót mà bây giờ mình lại cài mà kê cho ngọp bạn dạ là thằng thằng bao vô chào tam còn bao vô chào tam rừng nô rừng ánh này vô chọn chọn vô mà tám bao mai với tàu ở đây nhảy nâng đầu mày ai nhưng anh chàng chàng trẻ thỏa mong nó với bà chẳng nói nhiệt nhau vậy tao trâu rương dây dây nâu đi tổng ở linh mừng men không muối đây long chan thá prai than nè này dây mình chạy khóc này dây bài dây khóc bài cây mình muốn đây mà pin dây trâu ban cây chồi chặt muộn chăng mềm này nhiệt nhộng chăng mềm mềm cái lợp bay thằng long chăn than này dây mình chơi khóc cái nè à lâu đà ra sầm đai ấy chặt mà còn ai chờ nè lùng chờ lâu cọt thà tam đan mơ chờ nè chìm riêng đôi chỉ bon sợi ươn sợi mông ấy nhộm coi bon vẽ mi nè chặt mau sợ họp an ấy nè đi lâu nàng tham gia sắc tới với đất đạp bịa châu lùm lên gặp lại nữa nàng ta sắc tới đằng tàu á nẹt gặp lại mũi nẹt chìm riêng mũi nẹt lên cà mũi ai trà cà mũi cái mặt gặp lê mà chắc bàn điên na bám sầm nang là mới gì đâu á bà cha đông chan đi thưa cha cá bạch phổi đây nhôm tầm mòn mũi lùi mơn này tại bà cha long chan thác cầm mong chân mong ca mũi pi rồi hà sập đô la nâng bàn tàu cà ai bà kỳ hồ thờ cha không mỏi đó là mơ đai bà không mỏi nẹ miên mà liền cột bà không mỏi nẹ có đó bị bọn phải ăn mỗi không mai mai dây xa đó là lụng đi vui nế còn ủ thì ho mấy dây xòm bụng nấu dây cha ô xòm hói á chung ngồi đây chẳng khơi lông chanh tha khlang nế chẳng khlang á chả là nhế ạt hiên chả là nhế ạt hiên chả là nhế đăng khluôn hói thật khluôn ai nâng mục đôi say mục đôi cầm siêu cầu cho anh công sân khâm mình mà crop miên tê ngọp cầm chè hết mùi lòng nhân thề nè nhóm à nhóm nè nè tập vấn đi xì phôi vậy thôi đông chân đi nè ban mà chất nhớ bao giờ chối gì mong miên tiên này chối vậy nó nè chả cá cả miên ní cả miên non nê cả miên cả đá cả non cả miên à cả lại nu cả miên miên mà chọc nó nè ngọt xì phôi á có y mà nhộm tàu hương khởi một dây dây ọt thì mình đồng muốn chọn ngọt tự chọn rùm tự ôi chọn khổ uột thấy cho không mình xa xa nó thông ngọt bị na ọt tớ ây lưu ta chẳng dây dây đi phí dây đi phí lời khỏi đông tàu lông chẳng tham ốc cùng cô chú tiếu lời khỏi chẳng ọt đáng thèo hỏi
vậy lên tê nhiều mà cùi cho thma đăng tài cha cha châu chặt hai sờ lạnh hai mà thả ấy tê thma sờ lạnh nhá dây dây sờ lạnh đồ chì dây mai mơn nhưng á lạnh mà bà của dây dây nâng quạt đăng chặt đăng thlơm quạt đăng chặt đăng thlơm lâu cho một đòn lưỡi rào dân bình nhật nhôm bộ lông chân thay nó bạc cài sầm đây à sầm đây bạc cài hơi dây pi cầm mạch cầm mờm thế nữa dây khăn anh khăn anh ơi khăn anh muốn à nhà đâu có móng anh vô tỏ bán à miền dây khạc thà chẳng thế đó em đâu có móng dây mà thôi đó bà cha hế nó một cách lẽ út nó lỡ mê nữa công chơi thà ông thúc á ba nế bè bà ơi ý mà dây này mình lỡ đôi cô ấy mày ô lệ ô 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 một đi lo pi liên này vẫn một nàng ta phân đi không biết tàu na đây nè đạm mà nẹp bay đáy gọt tàu na đây nè ta phân anh chấp nhiều mau mau mãn nhiều anh nhiệt nhiều mong phải em á chết cho với thôi chết á thì tiết cho với mong phải em đọc còn mùi á mau lâu lưu tại chắc mau lợi tế mong mang lợi tế cho chẳng phải để bắt để bố chia nó cứ thà nhật nhôm chế phục bớt chế pro để bắt luôn nó ngồi là o bộ bây trầm trâu sát bát mọt chọt chân tư dì bì xếch chế đầm con luôn đòi là o nhật nhôm ná nâng là o bì bà sao bì xe hơi nhật nhôm ấy xâm khán cứ thà đăng luôn dương phong bố dương chi mà nụ mình mên sát tê nhật nhôm biết tha mà nô nâng mọc âm pi mà nẹ thiết ưu sạc bởi cháy mà nẹ mà nô cứ chất ưu sạc nông pi nít bàn này ta khắp bông khắp bông nè bàn này tha nẹ miền chất cất khắp bông nẹ miền chất cất trừ nẹ miền chất cất lọ anh nâng kê hào mà nô bờ sân cất măn lọ anh nâng kê mần hào mà nô thế kê hào mà nư vô lẽ ai bà sân chia đau vai và lệch vai và cá vị với cái hàm rư nè à lâu nhật nhôm chờ rơ rơ nhật nhôm không nông bà tê krau bà tê ấy chờ rơ rơ mà nụ mũi mà nư phí mà rư bay vô mùi nà ơ nhật nhôm phùm xây cái này tập bèng chơi đây không đầm nạ cả tuôn khang tập bốn sớp cầm bông trái khét cầm bông sư anh em đang cầm bốt cái con anh dây lên dọn thử chỗ chỗ nế chân bàn thà mà nốt nẹ miên cầm nứt cực cầm bông cầm bùa cực trăm cực trớ đằng bông đằng bác đằng côn đằng tổ mà đằng mà nốt à đôi côn chào dân ạ sát tầm mà nốt đằng ọ nhiệt nhốm xem mà nốt đằng ọ đằng bon đằng bạc đằng côn đằng tổ đằng cổ đằng tiệp đằng tập bột đằng tuột đằng so đằng mao gần ấy anh đang mình nuôi hay ấy ba mình nữ anh đang việc bạc cài cho nên khoan nhẹ cho nên ta lốp tôi bây giờ này ta đôi khơi long chan tha tê nam sau mình buồn ngày đi pi cái tháo long chan tham đang vô tôi na o buồn lốp ổ xì ban chui giờ ôi gì thế à tham ta ba à nè tha năng chăm miền đá mặt đành bắt đây ôi mày bù hồ gì đâu chăm bạch đâu tia hồ ngọc giấy như chơi mau scoot scoot mới năng giấy cho lăng giấy đấy à tia phơn ôi năng à tia phơn đấy năng bột thâu mà ai xem nặng ba mày ôi tia phơn mai à tia phơn ồ nè chồng mười nhổm
chơi lư cục đùng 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 có nhẹ mây chơi ngay đó còn là má đâu có sợ ăn bàn đấy nhưng tại sky cho ăn pot có nhẹ bàn mà chung đó cao nó đỏ lư cục đùng đùng lư đôi tay đấy cả nhé bắt lư đấy ôi do nhôm cha bọn lấy mấy tên này cho bà xoa nọc bạc mấy mà nó bắt mình tăng bị cờ mong đại lưu xin về tiệc lớn ấy bố rút đôi bạc chẳng thể lùi với lúa xong xài bắt ở rẹp hông dù bố rút đôi bạc chẳng mình ôi chọc bố hả cho mấy tôi chọc ấy bố với anh bố với anh đang ấy thế nhớ công chờ hên mùi lòng nhắn thà công chờ hên nhiều mặt bà này xong đài nhỏ sợi sợi xong đài nhỏ dung dung hoặc bà này còn bằng dây ổ đê dây tạm phất dây ôi kì sọp sọp dây ôi kì sọ lanh dây ôi kì chô chất dây ôi kì chô chất dây á dây ôi kì sọp xuống lên chế mai kì sọt mà râu nâng bạch tê kì sọp ngọt vào lâu á nế còn chờ hết á tuần sai nè nhu chân nằm tuần sai nè mên chân nằm bà pê đấy đông chân đi mẹ một đứa tục một mọt đi mẹ đôi bọc bê mà nằm mơ nụ một bê cái đặt cái bài tù xa bông mai bọc bần chèm một hề một một à là bị bôi khó môi lung tật hình đáy mặt tật mà à thầm mà bật một đôi đông chân đi bị ngọt á mẹ đã ớt ơi khơi một đó hù à có đọa bê mũ vẫn còn thà lên nha nhôm thầm mà dây lên đây một lột xa tê một lột mũ lý bồn nữ mũ à thầm mà nó là sò vi á nhục nế à sò vi thấy ra đấy mà nhìn xòm nữa nè ê bà đông chân đi vĩnh à thầm mà có bị đông chân đi à thầm mà tê sna ấy ban gì nhâm nữa nhé nhâm ai bà đông chân đi bạch tê và làm cái đấy bạch ta làm cân lục ta làm lục cân ai cố vào nhóm nè cân bày cái tay giới ai nhớ nhớ nghe nhớ hát cơ đấy nhóm nè đò nhóm khi miên prung tàn nhóm xong xay ầm sâu sâu đấy nhóm nè mà ở đấy mình chơi tập ở đây và đàn đấy nhóm nhóm mơ tiết bởi dây này hẳn chắc hẳn nhóm ở sâu dù mà nàng nhóm đấy chụp rồi nhóm bà mình được cái này nhóm dù đi ế mình đối với cái lạ tê xạ phò cũng chơi tình nhưng bắt hạt chẳng bàn ta còn là bà đàm nhờ nhật nhôm từng ọc nè chơi vừa bọn chơi ở tiền tư à thơ mà tam bất dây nâng dây ở nhật nhôm rồi bái chật tích tư dây thua an tích tư bà lọp tích tư à nâng cái hào ta mật siêu bái này cả tệ tiền vô lế hay bà dương chập bạch dây thua bru khmiên khmiên như nam ớt mơ chẳng thế chẳng bơ tay hai chẳng bay camera ơi nẹp nó kéo vào tay mơ đi vậy nế đi cổ đoàn là bà đàm nhà bà nâng châu ruông xâm tay bà nâng châu bây bà mà hà đông chân đi miền bà nhà hà ấy chẳng tê khá luôn anh có tê tế vậy bà chẳng ấy xu mắc miền bà nhà hà đấy xông ạ nằm mô tình đi xa thu xa thu xa thu xông ấu bà con châm bố bà con mà cha thê ra bà nhau lòng chẳng thà việt nhôm ban sạp nơi sầm nuôn vô hà sa sạp sầm đai nơi bờ thọ tê sơn a rồi bỏ bờ bờ rồng mà sa sa sạp ban hơi thở rương ngầm mi sa bồ chia đo giảm mi phi sa khăm ai ầm mi sạp ban đấy nhôm phi sa bật lấy cái hào ầm mi sa phi sa khăm ai cái hào ầm mi nâng cứ bật chay từng lại buồn bờ ầm mi nâng cứ bật chay từng lại buồn cơ sở đam mê tại phải tháp bạch chay bốn chay và rác bên là bát xây na sơn nát cây liên là phê sẽ chia đôi mà cha phải làm bốn chân đại thừa bốn ngày nay cứ bốn bạch chay bốn cái hào tháp bốn là mấy sợ bồ chía cầu bàn bồ chân diên nhung bát đề bát từ bồ chía bàn sẽ cái đây thá ca pro đề bát nơi thó đo xong cố tam thó đại bàn pro đề bát hơi lo pro sa na khôn đầm na chỉ vật rồi bỏ dân mà nè đại bàn cao mau được nông lộn đi dân mình đừng thật ta chỉ vật ở bỏ dân đang xa lạc tư nửa bên nà thế
mên rư mần mên yên nhôm ta peng chrei mên ót mên ót jeung đâng tha jeung slap pel na chăng ban nom khnia san som neu sekdai lo đâng bay ban che ti peng che ti ralek samrap te kan pak ralok khang diay mien khluon ai che ti peng do pasal khmien da na che ti peng krau pi khluon jeung che neak ti peng da khluon jeung nu te som do che sắc chạm mà hà niệm nhận nhôm trong non bề nứng bỏ rõ mà nè để cót ca mau chia tờ cô sa đành sắc chạm mà hà niệm nâng chia ra làm chìm muôi bề sa mà sam côn nát bỏ bọt đầu ba sọ nứng con niệm muôn bề song ro bồi bỏ om nâng chìm luôn buồn khai sắc chạm mà hà niệm tờ cô sa đành bỏ bốt có tờ tua đòi toàn là hay phê bỏ om tờ tua chìm luôn buồn khai đó tập về nhiệt nhôm thì muốn bật xong rồi ông buồn khai bỏ bút này dâng bỏ ông tự tu hơi quạt chết là bỏ vò rồi nè xong chùm luôn buồn khai tiền buồn khai nâng buồn khai bỏ màn khai nhiệt nhôm buồn nâng buồn bỏ màn đó bầm bay khai ấy quạt sợ bài nâng vơ bồn tiết sạc chạm mà hà niếm xong bỏ vò rồi nè bà kênh chẳng hành bỏ xong buồn khai tiền buôn bay đón của mẹn đọc phí của mẹn khai ớ mà lố ấy nhôm đọc phí khai cứ mà chân ăn có chết lan á sạc chạm mà hà niệm nơi thang ngay chùm luôn mà chân ăn nâng cót bò bò ra ná ớt ơi lúc này muốn tự bên ba tê chùm luôn rò bà rôi bò ổng cót á tự tu là ba nơi tiền á sạc chạm mà hà niệm sasana rồi bỏ bồ tát ba tuần một tara nâng cót chuyện đẹp vừa tiên ở chỗ nâng nông bồ tát sasana chuyện đẹp vừa tiên đó ở chỗ nâng nông bồ tát sasana hỡi cót có ban xua từ căn prasama sampotha bồ tát bồ ông đo chậm rãn ta ở đẹp đại hào tha u ban so to tai đẹp nâng chuyện đẹp bồ tát nở thổ ấy ban hào tha u ban so ô ba sọ nâng cực bọc ô ba sẽ cá mà nụ sợi bà bốt nơi dân bà ông có trả lời thà sạc chạm mà hà niếm đàn hào tha ô ba sọ cứ chìa nẹ đo bà trái xa ra nạ cung chìa tì bấn bà cứ bà bốt bà thoa bà xóm chìa nẹ ra xa nửa sơ lắm hào tha ô ba sọ nhận nhớm nè chê mà rai kê hào thao ba sọ ớt nè thật ra hào ở ba sọ ớt cho nè anh dây có họ kê hào thao ba sọ ba sĩ ca bàn đài rì tế ớt thế bà bốt nơi dương của ông xong đài cho bác nó chồng phu sạc chạm mà hà niêm xôn bây tài sát cư dương ớt hiên xong lạp thế xong mau xa á có dương mình hiên xong lạp sát đây nâng tơ hào thao ba sọ đôi lô mà cha long chăn tha ấy ọt hiên xâm lạp sát tê nhiệt nhôm ọt tê ngày môn chi lán cả kịch kịch tía nhiệt nhôm xong bây tà tía ná có hiên ọt hiên bốc đây ôi à con sơ kịch tía mà nó thật lẹp lại cái đung chi lán nhiệt nhôm bạc cụ lán lòng lư chế thật lẹp lại ta nhôm nè tao bị bắt tù lan lăng lớn màn lòng chẳng thang ngọt bạc ơi tao bất chết đâu rùa đấy có mấy ạ thầm à tự ạ nì cha và tự sẵn kà rào bà tự vây giật thòm mê nô bàn bà cháy đọc mơn thôi bây hình tê khám ôi lòng chẳng thang ơi mà tô nhôm ơi mà tô ạ thầm à có thlọp bốc mùi con tờ nơ đấy ná thlọp chi lan con sơ bà tự phâu kê vì chú rô tự phâu chiết kê ớ công tình nữa bốc ạ thma lan ạ thma vớt nhau chạy vớt á bà hai chứ miên ấy tốt đừng nhiệt nhôm ớt cà lạp ớt ấy vớt nhau chân á nhiệt nhôm con ta vớt ớt là búa bà long chẳng tham mô cô là búa à ni cô là búa lên vía chánh bí lan nhôm ấy lan bạc cú lan lơi chạy vía chánh bí lan ta cùng ấy nâng lên bàn tê xa nà chai chù nhiệt nhôm xa đạp tiệt ơi bà vô ra nà cùng ôi cửa thân ạ ôi buộc bàn chạc bật chạc bền bà côn mà chạc lòng chăn tha xong đánh bà thoa tê xa nà ôi buộc bàn dù khám bốt là bạc ế khám ấy nhôm
ខំចេញលបោខំពោលបេះខ្មោចខ្មោចតតម្រេះធ្វើមិនត្រូវស្រីស្រីកុំដាក់ស្នេហ៍ឡងចាំថាណាយាតយោមណាប្រយ័ត្នស្រីស្រីដាក់ស្នេហ៍យកទៅបាត់លេងបានទេសនាឲ្យយាតយោមស្ដាប់ណាណាជាពិសេសចៃបែកអាយុ37ប្រយ័ត្នមានតែយើងទេដែលដឹងរឿងពីរនាក់នោះមានតែពីរនាក់ដែលដឹងរឿងនៅក្នុងលោកនេះមានតែអ្នកដឹងរឿងអូបាសអូបាសិកាមើលប្រគុណម្ចាស់ចន្ទថាសក្តិមហានាមពេលដែលគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតឋានសួគ៌ទេវលោកសពថ្ងៃគាត់នៅឋានសួគ៌នោះញាតិញោមចង់ធ្វើបុណ្យចង់បើចង់ទៅជួបគាត់គួរតែយើងគប្បីធ្វើនៅបុណ្យកោសល់គប្បីដាក់ទានគប្បីរក្សាសិលដូចជានៅក្នុងឱកាសវេលាគ្រានេះឥឡូវខ្ញុំកណាសួរសំណួរមួយទៀតប្រគុណម្ចាស់ឡុងចន្ទថាតើលោកយាយលោកតាកុមារាកុមារីអាយុក្មេងក្មេងអាយុ7ឆ្នាំ8ឆ្នាំបើសិនជាគាត់ដល់នៅព្រះត្រៃសារណៈរក្សាសិល5ស្រីស្រីក៏ដោយប្រុសប្រុសក៏ដោយអាយុ7ឆ្នាំក្មេងតូចតូចបើសិនជាគាត់មានសិល5តើហៅថាឧបាសកឧបាសិកាដែរឬទេប្រសិនបើគាត់មានសិល5អាយុ7 8ឆ្នាំសូមប្រគល់ម្ចាស់និមន្តវិសិជ្ជនីអនុមោទនីកណាសូមអរប្រគុណលោកម្ចាស់ដុងចន្ទនីដែលមានវោហាសាស័កគ្មានណោយទានអីបន្តិចខ្ញុំមិនត្រូវឲ្យនរណាម្នាក់ដឹងអំពីរឿងនេះទេអត់ដែលស្ដាប់អាកន្លែងគេថាត្រូវលាងដៃនឹងសាប៊ូទេគេថាត្រូវតែជៀនឲ្យឆ្អិនល្អឃើញទេពោះពុំទាហ្នឹងពុំមានបើជៀនមិនឆ្អិនមេរោគនៅក្នុងហ្នឹងកើតផ្ដាសាយបាក់សៃឃើញទេលោកថានឹងត្រូវហើយញោមមិនខុសទេមាន37ឯងលោកម្ចាស់ខ្សែជាងក៏មានដែរមាន47ក៏មានធ្វើម៉េចបើគាត់មានចិត្តចឹងធ្វើម៉េចអ្នកណាទៅហាមគាត់មិនចឹងមែនទេញោមយឺទេទៅហាមគេមកឲ្យស្រឡាញ់មិនបើប្រហែលជាយមួយនោះប្តីគាត់ងាប់បាត់ហើយអាយុចិត្តចិត្តអីចេះសម័យលោកម្ចាស់សំដីសំដៅដូចប្តីកណាម៉ែនិយាយចឹងមិនប្រកបទេអត់និយាយលេងទេអាយុ60ជាងចិត្តចិត្តទេតែគាត់ថាដូចប្តីកណាជាតិមុនណាដូចយោដូចដល់ពេលអាត្មាចាក់បដោយអើចឹងមែនហើយមិនស្រួលអីមាននៅចាំរឿងដើមអីចោមាននៅចាំរឿងម៉ែអីវិធ្មេញដូចគោវិញមិញមាននៅចាំរឿងដើមអីចោគាត់ស្រឡាញ់មែនស្រឡាញ់មែនញោមបាទអាត្មាថាទេមិនដឹងប្តីគាត់នៅណានៅណីទេញោមគាត់ណាស្តៀងស្តៀងទៅថាមើលទាំងវើសំដីអីទៅគឺគាត់ថាដូចហ្មងហ៎អីឆាវឆាវដូចគ្នាទៀតកំឲ្យអាណាថាអីអត់បានទេច្រឡោកតូនមកនេះដូចអាត្មារាល់ថ្ងៃញាតិញោមស្ដាប់តាមមសុដឹងអត់មានមកនិយាយលើអែញ៉ៃញ៉ៃបានអត់បានទេនេះនិយាយដើមនិយាយអីវិញហ្នឹងសខមមិនក៏ដល់ក្នុងហ្នឹងតែក៏មិនអីមិនស្រួលទៅមើលតែទេហើយឆែកមើលតែឃើញនិយាយដើមហ្នឹងទៀតតែអាត្មានិយាយដើមគេបានគេនិយាយដើមអាត្មាមិនបានទេមកជាតិនេះមិនចាញ់បញ្ញាគេទេចាប់បានក្រណផ្ដាំញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយថាថ្ងៃនេះគឺថាយើងទាំងអស់គ្នាសប្បាយក្នុងការស្ដាប់ពធក្នុងការធ្វើបុណ្យក្នុងការឲ្យទានតែมันបានសំដែងយូរទេញោមប្រហែលជា10នាទីអីចប់ហើយឥឡូវលោកម្ចាស់លោកបុច្ឆាសួររឿងបញ្ហាឧបាសកបាសិកានោះល្អណាស់ញោមឧបាសកបាសិកាគេអត់មានប្រកាន់អាយុទេនៅក្មេង6ឆ្នាំក៏ដល់កំបាច់ដល់7ហ្នឹងឲ្យតែគេចេះសុំសិលគេមានសិល5ក្នុងខ្លួនបាយដល់8ទៅ5មកគេចេះធัวចេះអាគេមិនសម្លាប់គេមិនលួចហើយគេយកគុណបពុតពធប្រសង់យកបរតនៈត្រៃទីពឹងទីរលឹកស្មារដោយជីវិតអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាឧបាសកបាសិកាដែរដូចនាងវិសាខានាងជាឧបាសិកាតាំងពីអាយុនាង7ឆ្នាំនោះហ្នឹងមែនដល់អានាង60 50បានឧបាសិកាណាមែនទេតាំងពីអាយុ7ឆ្នាំនោះ
chẳng bàn thà đòi dân là lâu nít việc khóc vì chùm non bre chùm non bre miền khmer miền ấy chăng ấy nẹt ca bọc quần ca vào đây chùm non bre bao một chơi thô khmer sa lấy thế cây mau vô thế đấy chùm non bre nữa chơi thô một chơi a khmer sa pram sa bọc bay khăn ông chặt sầm đan nữa đấy đôi khăn ông cầm kru sa na thạp ban để cả sẽ thấy ấy nhiệt nhiều mãi còn là tiểu ruộng ca mau phliếm ao sầm ma tiên tăng chất à thất than ơi đã xa bằng bay na tiết nó nhiệt nhôm không tiếc cọt mùi na có sao bay tận đẹp bằng rau có sao bằng bay đấy tổng có ly mà ai dơ ngà lâu mấy vừa ban tới dơ ngà lâu đi nấu cơm bên xong sao ban đấy tôi là cha hiệp tàu vẫn luôn đằng tàu na tàu lên tập chu tàu lên ấy đó mở ra là mua mà bạc hồ mà có đụng tay cho phân ấy nữa đang ban thế ấy anh chẳng xong sao là hông chết không mặc thì ngon lẽ nè ấy dùm non bé con cầm loa con cầm bóng tôi chết thua chết ấy ban kì áo đó sao mai dương ở lâu ọt đi bó vậy mình chết thấp ọt ai anh tê kì thật là vô ấy ăn chết thấp bao vì mình chết thấp với ban say nụ giờ chẳng chọp bó kì tiết nhau tại bà chết thấp ở nước ban là ô chạy phật ấy chạy cầm nam tiếp ban người vô à phật hay ấy hay chạy đôi lông nhàn thà chứ nè ó ó đại chạy cho nên ó mía phật si tầm ó nếu sao vâng ta anh ôi ó tuột vâng đục đấy chẳng người ta bàn cái giờ lành mòn mà à sai chiên cầm miên à ha chiên cầm miên à đọc cầm mùi cầm miên à đọc buồn cầm miên à mập phì chiên cầm miên nè lại chứ lại mà mình tham mình khó thì lại chứ ai tình cho mà tham ru vô chứ khluôn môi bọc quần ai ôn đúng không ai tình cho bong ru bố ấp chơi hồ si ấy thế chơi tập bao cái năng thế làm hồ bà này chẳng tô môn hở ở tục thế bộ về tình tôi nghe đấy à cầm nạp nè thật đại cha cho nên họ mới thật si tụng họ nếu sờ văng tại anh thứ ấy mình sờ văng tại anh bà ấy đã lưu những cây bình kìm cái em cái ai lên nó bay cái quần luôn mà xì vậy nè thật xì tập bạc nếu sầu văng thì anh nhận na chun anh tàu tết cứ chia sầm lãnh nhận na ruột trâu lãnh cứ chia sầu tư nè về song dài nhôm đi không rồi đó ta đó khơi lan luôn nó bọ lan tàu vinh quạt
thế thì con mày thời chăng thì con mày thời chăng nhiệt nhôm trong man kể pi cho ba kể pi mình ao lộn ăn tê hốc tê kể mùi à mùi men lộn à mùi ăn lộn tê hốc à mấy bạn thì con mình tê à tham ăn sao lộn nắng nó mang dây chăng mà gì mà bài ta mình chơi chắc là tham ăn tê chơi đó cùng chè say nè à tham mình chăng rất tê ta bật thơ ơi rất mẹ nào rất bài tham ăn đấy lòng chăn tháp bài tham mình tê ba là nè có lấy dây ấu dây bài ấu bây giờ lắm mà lâu vậy đặt tô môn á khai đặt khai
bật mê nè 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 chẳng vậy đấy cơn cái nam miền khuyển sầm mất bạc khen mà nó say bao so sốt mà còn đau cả hai chọn ai quay về bệ nó ngọc cả đau luôn con rồi mình con ai trấy gọi chân à em à thấy ấy em ăn đâu chừng này nhong hoa không mình bạc khen khné tao bạc khen khné à trấy say ghê nó lòng bầu lắm bầu lòng chân tật bầu liền bầm bầu tật ai vô tôi chiên chiên mai chai chai em gì đi vừa dễ dễ ở hơn món chọn khăn người na khăn đó ấy à là bao nhiêu tục cọ ba trâu cọ sậy để con đã tạ đã trả sao mà giờ bà kêu lâu nổi vô ô à bài khai nâng ọt đã chân chân ấy mê nằm chồng dễ đàn dễ đâu chết đau là cái chuyện mất tiệp đi mà mai đau hù vậy lên chết sập nè nè cơ đoàn là bà đăng nhờ nhật nhôm là thơ bông thơ tiên ở trên cực tích tư ai lột bận bạc bận ấy nắng vậy ở xuống tới giờ mà ba sợ ba sợ cá đây cún món chúc à về sau xong má này vừa tới giờ nhà thôi này đây cún món rong anh đang chúc á miền dây môi nút lột bận bạc hay lột nó được đông dân đi còn đa đa của đông dân đi bạc pi nhau ba là bạc pi buộc buộc lột đọc buộc đôi bạc môi vừa buộc ai thôi mốt ai đã đặt bạc với tí mà làm pi đa đa tôi hiện thể là thổ dịp bệnh nó khơi bên dây ná đấy dây mùi nữa tôi nói con ơi con muốn sọ cốt con muốn sọ cốt nó muốn này ngọp á muốn sọ cốt con muốn sọ cốt lâu lắm chồng mà nà cái ai ngọp á thầy con chốt chỗ còn muốn ai chốt cho khơi bỏ tay thì con chốt khơi lộn ta đó lưu lỗ lưu thầm muốn sọ cốt ai đâu có nó bư tôi lươn đi đó anh thua lấy ai tại vì nó toán là ngò không thua tầm thua vậy nó chẳng ăn còn bị bật tu hơi bắn em luôn ngay chờ thấy nó tam phân một lời chụp sân đi quấn lớn ai lớn hồ là cả nam máu tam trong toàn chờ tam bất cần đánh đánh lộ nó đánh dây đánh vô bài đặt bạc lô rồi lộn đang lừa sự cốt bài đánh trả ấy vô rồi luôn luôn bài nó bị chơi nhiều đó đồ đó về mình chơi nhà lẹ đồ hay tạ lẹ ở trên quay mọt bạc bùng bùng vây mất mặt bùng bùng à bài bị chọp vây chọp sập rêu đó là đã bùng bùng với mình cho bài nó to thế là chỉ bị bàn máu thế là bắt cái bài chương gì cái bộ luật máu khu tập bạn bài block block chọn bài phóng chọn mê chương gì phóng anh à, gì lúc không chơi cái rồi thì à lơ mày bật mình toàn mơ mày à bật mình toàn mơ xong sai à lớn xong sai lâu anh bật mình toán mà đó hey. Và chị cái anh bật mình toán mà đó thôi hey. Anh bếp chồng tập vụ thôi hey. Anh toàn bàn xì ấy hóc anh mà đó thôi hey. Nên mình thấy nhóm đó lô khăn phê tôi ạ ba tôi đòi ba đạp bài tôi đòi bài đất xây nè bèo lục thoảng bán khăn tay lên bán gầm đăng nhóm bàn lục nó có đưa nó ngó bàn khá dù hơi nó nè chân bàn thai dương ba sợ bài giờ ca nó chết thương một ao tiếng ao bị snap tích ai bằng hát bằng riêng con cha và thma tôi tê sa na chu bằng man bấm đấy nhung con kia dụ bằng bảy cho năm bảy cho năm giờ bị thôi tại phải so sva kha to so và đại pan nó ô chơi o linh ai sa ma tiền sa lấy chơi o linh giang cây nhà ca sát tha chu mẹ pha lấy chơi o linh khmer nhà dụ bằng bảy cho năm nông cô vào đấy đôi ác mây mùi làm chuyện nó bỏ bài yon nè bẹ mùi ác mây tui mùi chuyện xâm lấy sài bọt xung sài bệnh nó anh nắng đâu tại vì bà sang cô bà đấy bùm mà thầm mà tê của mang đo này nè mây nè nâng á thô à ấy chơi mầm hơn ấy ai như thế cha hai đang say ghế nẹ mô sốt trâu hả ấy giờ nó ăn lột đi buộc chơi mình chạy thô tổng khuôn ai bị sốt trâu hả mình tha phòng đâu xong bây giờ nẹ mô tạc xạ xong trâu ai nẹ mô tay xạ à nẹ mô tạc xạ ai nẹ mô tay xạ miền dây nè mô tay xạ
ភៈកវៈតោឯងភៈកវៈតោអរហៈតោឯងអរហៈតោសម្មាសម្ពុទ្ធស័កឯងលើសម្មាសម្ពុទ្ធស័កសម្ពុទ្ធស័កបានន័យថាគាត់ពោតឲ្យបានតស័កណាញោមគាត់តស័កប្តីគាត់ពោតនោះគឺពោតគាត់ដាំអញ្ចឹងពោតតស័កអត់ទៀតឲ្យចឹងចឹងអីហើយសំណោះនិយាយគេលោកសិលលោកពោះខ្ជិលពោះខ្ជិលតខ្លួនឯងខ្ជិលជាងលោកតែយ៉ាងកាញ់សូមត្រូវអាត្មាស្ដាប់ឮតែញឹកយ៉ាងកាញ់ចកសលកម្មងឯងយ៉ាងកាញ់ចកកកកម្មងអាម៉េចស្មាលោកនឹងតាំងចោលនិយាយតាមលោកស្មាលោកនឹងចេះនិយាយតាមវិញណាអាយ៉ាងកាញ់ចកសលកម្មងឯងយ៉ាងកាញ់ចកកកកម្មងដល់ប្រាប់តែយេខុសហើយខុសអីខុសយ៉ាងណាខាងណាប្រះលេងបកានហើយព្រោះថ្មិញដូចគោហើយគេដឹងព្រះលេងបកានទៀតសង្សារយាយហ្នឹងអង្គលអេសាមើកទុយភ្នែកសាក់ឌៀងសាក់ឌៀងអូតំរួយនេះតែចុះពីទេសឡូវវៃងាប់ឡូវណាអាកន្លែងណាចេះសូត្រប្រើកន្លែងណាមិនចេះអូតាមតានដឹងទាំងអស់ហ្នឹងមិនចេះទៀតនោះណាអានឹងយាយយាយហឺហឺបើតាវិញកន្លែងណាចេះសូត្រកន្លែងណាមិនចេះអូស្អាកដល់ហើយអេងមិនស្រួលខ្លួនហ្មងថ្ងៃអើយខ្ញុំធ្វើដូចគេមិនដឹងល្បិចអាកន្លែងណាមិនចេះហូហ្នឹងហើយតាមដានដឹងអស់ឥឡូវបើតាមដានដឹងហើយប៉ណ្ណឹងបានហើយមិនងឹតហើយប៉ណ្ណឹងមកផ្ទះអីនោះទៅជួយអីហ្នឹងប៉ណ្ណឹងសំរុំតាមពេលវេលាបញ្ចង់ទេសទៀតដល់រីបចាយម្ដងទៀតបានតែម្ដងទៀតព្រះអាណារីបចាយម្ដងទេសពីរដងប្រឡងចាំថាបានចាយបញ្ញាញោមឯដៃខាតនៅប៉ុណ្ណឹងបានញាតញោមសំខាន់តៃពីតញាតញោមណាញាតញាតយ៉ាងមួយទេណាណាប់ផឹកមកហើយលើលុះខ្វះខាតអីក៏សូមអធិស្ឋានញាតញោមបើពាក្យសំដីណាពុំសំរុំអីបើញោមចង់ប្រកាន់ឡងចាំនេះយោណាឡងចាំថាសំតែមួយខ្លួនទេញោមណាហើយសូមបំរើប្រមូលបុណ្យកុសលជូនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់ទាំងក្នុងក្រៅប្រទេសសូមបានបុណ្យស្មើស្មើគ្នាអនុមោទនាការចូលរួមថ្លាថ្លែងសម្ដែងធម៌ទេសនាសន្មតថាចិត្តត្រឹមមួយម៉ោងជាងប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាន